Dance thiem mong mong e. Hello guys, tuni nilhah hin video chomcha na sem utin, thil dang ahipon. Tuchung, tukum 2026 in hin chate ho kumkim exam abol nauva ahung lolhing soh kei uvin. Hia hi chate kipana hi imacha hilou, alhaset nau jong imacha hilou ahi. Hia hi akipana diu. Chule mabana jong exam ka pass ahile kanu kapa ten hichan gei hi akipah uve ti ahet theina diuva hi video chomcha kan sem ding ahin, anu in mimi ahin honpi diu ahin, chate hon ahin neh diu ahin. Ajeh chu amaho hin mimi hi adu pen u ahi jeh ahi, anu in mimi ahin choh a ahin honpi ding ahin. Keini jong kakipah mama jing ahin, kachate ho hi lekha simna lama hin school hoi school pha kikoi jou hijongle, tuni chan gei in hin exam sea hin alolhing jing uvin. Hichun tunin hin kipana jal in anu in mimi ahin honpi, ahin neh nau video chomcha in lah diu ahin tin, aloi apai ho hiche lai muna hi anu in genthei tah a tuition jong abol ahin, chapang neo chacha ho. Hia hi aloi apai a pass ho jong kan kou khom ahin ding, kipa vetsahna chu chomcha video kan sem ahin ding hinte. Pathen lungset in cha jong thum kanei tan. Kachate ho hi, Boikim hi, Boikim nakhut hin dom o. Boikim hi class 4 asim ahitan. Ban le Boigou nang nakhut dom o. Boigou khong class 2 sim ahin. Chule Bebem hi anu toh school a che ji lhon, ama hin tua hi ABC jong ahet ta, 1, 2, 3 jong ahet nai te. Kachate ho hi lekha sim hi tuni chan gei in exam a hin first division ngan in ahung jing uvin. Hia hi, tuni a hi anu le apa jong kakipah lhon e. Tahi, anun chala kho puna khon ahi. Insung jong chu lai jing ta ve. Ban teng le chu khu Boining ahin, Boining nakhut dom o. Ama khu kei chunga nu, ka u atah penpen nu chanu ahin. Kanu min na put ahin, hia hi keini koma hi um ahin. Ama hi anu le apa sanga keini hi ngai hen ahin, api le apu hi. Hia hi keiho toh kaum khom u ahin, ama jong tuchung in hin first division in ahung in. Nakipa nauve? Nakhut beng u te. Beng, nakhut beng u. Khut beng ta boi. Beng lou re na. Nakipah uve na. Sisi hi exam pass ho sisin mimi kihon uva neh diu ahitai. Sennu nang rank ijat na nahung e? Ha? Boining nang la? Neonem nang la? Two. Boikim nang la? Boichu nang la? Kakai nang la? Boigou nang la? Sanglen nang la? Ningchoikim, nang rank ijat na nahung e? Rank 10 na? Momoi nang la? Two. Bem nang la? Rank 1 na nahung. Wow. Nakipa nauve? Amaho hi a madam nu uvin mimi ahonpi u ahin, ama koma tuition la sisin. Nakhut beng tau. Nakipa nauve? Ne kum tau tun. Wow. Nangho chu atui na. Nadu uve? Hoi. A madam nu hi ama kha madam nu. Hoi. Ha? 1 a na kai ta. Wow, na khut beng doi le. Ne non ta. Ne no ta ba. Ne no ta, ne no ta. Kaikong, nang rank ijat na nahung tade? Ha? Kaja he? Rank 3. Sa na sa ma. Nem ni nem khu kiha bol e. No, chu ipi na bol diu, mukbang na bol diu ma. Camera an kifin u he mo e. Hi. Hi, guys. Welcome back to Exam a pass ho sese ve mo hi. Nungah sese. Mo hi exam a pass ho sese na. Nom na sa na ve. Aban phat le jong na pass diu chu. Aban phat le sai ka tha diu ta chu. Pisa na du ve. Asa. Asa keng na du na nangin. Dongma nu ati e. Na va nai lou nu ho. Oi. Yo, boy, cho. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Ah, thim mong mong e. Na thim behseh le rank 10 na na hung dan ahi na nang hi. Na kipa na ma. Na pa ni pi asei ma. Mol na ne de he tiam. Ha? Ati lou. Ta Chingnou phat. One, two, three. E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Ah, good. Like bol ta. Like bol ta. Thim mong mong e na. Nani chu na thim hane na. Tua hi ani nao kisoh mo tai. Senu na sop thei nao? Ha? Final exam a na, nahung pass uva ahile na. A chai kitha diu chu. Abo na bol diu chu na. Nanom nave. A fail fail khu chu phat le, a fail fail chu. Asa ni lou le ta chu. Lekha sim a na sim diu chu na. Bye bye bol tao. Bye bye.